'S e làithean-saora na sgoile a th' ann, agus 's e an dùbhlan a dhèanamh eadar-dhealaichte bho na làithean eile. So, tha idea agam. Tha mi a' dol a dhol campadh. Ach tomhais càit a bheil sinn gu bhith campadh ann an lockdown? Sin ceart. An seo. Tha mi an dòchas gu bheil rùm ann airson an three-man tent againn. Ok, sin e suas. Bha mi deimhinne gun robh mi air a dhèanamh roimhe, ach feumaidh gur e an tent beag a bha sin, oir seallaibh seo. Dìreach, tha e a' lìonadh an gàrradh. Tha sin craicte. Oidhche mhath, tha mi sgìth. Tha mi sgìth. Tha, is mise. Tha mi sgìth. Tha mi an dòchas gum bi cadal math againn. Tìoraidh. Oidhche mhath. Tha thu a' cluinntinn sin, sin eun agus coltas alarm air, tha e 6 uair sa mhadainn agus tha e ag iarraidh oirnn dùsgadh. Thog Calum air dhan leabaidh agus goirid an dèidh sin Anna cuideachd. So bha mi nam laighe sin, smaointinn carson a tha mi seo tuilleadh. Is chaidh mise dhan leabaidh cuideachd. 'S e droch oidhche chadail a bh' ann. Ach 's fhiach e, 's e adventure a bh' ann, agus tha sinn a' faireachdainn uabhasach toilichte gun do rinn sinn e. So, càit an tèid sinn dha na h-ath làithean-saora againn?